Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom Hmoob cov mloog ntxim hlub thiab hmov tshua sawv daws. Zoo siab kawg nkaus li hnub no koj tig los mus koom nrog kuv dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Kuv uas yog lub neej tiam no zoo siab tau tuaj ntsib koj thiab kuv peb sawv daws nyob rau saum huab cua no. Peb ib tsoom ua niam ua txiv sawv daws nej puas nyob zoo? Zoo siab ntau, thov caw koj los mus nrog kuv koom kuv zaj talk show hnub no, mas kuv yuav muab lub zog nyiaj txiag los yog nyiaj txiag lub zog los mus nrog koj thiab kuv peb sib tham ua ke nyob rau lub sij hawm uas kuv qhov talk show hnub no. Nws muaj ntau yam nyob rau hauv peb ib tsoom ua niam ua txiv tsoom mloog sawv daws, kuv yuav muab dig rau koj thiab kuv peb sawv daws mloog ua ke, es koj tab tom pib mloog kuv qhov no mas koj txhob rawm maj mus qhov twg. Kuv yuav coj koj thiab kuv peb los mus dig thaum pib no mus kom txog puag thaum xaus seb ho muaj dab tsi nyob rau hauv. Mas yuav muaj ntau yam cuam tshuam nyob rau hauv txog nyiaj txiag yom. Es peb los mloog ua ke, peb ib tsoom ua niam ua txiv tsoom Hmoob cov mloog sawv daws uas nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj ntawm no. Tab sis ua ntej tshaj plaws kuv thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog uas yog kuv cov fan los yog ib tsoom mloog nej caum kuv ua ntu zuj zus los mus txog rau lub sij hawm tam sim no. Muaj ib txhia mas tej zaum kuv hais tej lus no mas muaj nuj nqis thiab nws yuav ua tau rau nej lub qhov muag pom kev dav pob ntseg hnov deb deb kawg nkaus li, thiab tsis tas li ntawd ua tau rau nej kawm tau ntau yam. Luag hais tias kev talk show yog lub tswv yim zoo ntawm ib lub ntsiab lus twg coj los mus tshaj tawm qhia tawm rau saum nruab ntug no mas yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus rau koj thiab kuv peb sawv daws kawg nkaus li phooj ywg cov mloog hmov tshua los yog tsoom neej cov tsav nrog rau tej hlob hlob yau yau tib si yog. Muaj qee zaus kuv tham lus ua paj paws kawg nkaus li mas ib txhia hais tias, o, lub tsheb zoo nkaus khiav rough heev, zoo nkaus tsis to taub xyov yog ua li cas lawm, los yog hais tias thawv kawg nkaus li ib nyuag smooth me ntsis los yog li cas rau li cas. Tiam sis muaj tej qhov comment nej kuj sau tuaj hais tias, o, tseem ceeb kawg nkaus li nawb tij laug txiv ntxawm, los yog txiv hlob, los yog tus npoj yaig kwv luag, yeej meem muab tej nyuag lus txawj ntse no coj los mus nthuav rau peb sawv daws kom peb ho nrog koj thiab kuv peb sawv daws paub ua ke. Tiam sis muaj qee zaus mas muaj ib txhia sau ntawv hauv internet, email los yog sau ntawv comment tuaj rau kuv mas nej hais tias, o, tij laug, koj kev txawj ntse nws zoo heev li. Es yog hais tias tej yam zoo li no no muab pub rau koj tus kheej siv los yav tom ntej xwb es txhob muab qhia rau neeg ntiaj teb. Au, tej yam zoo li no zoo kawg nkaus li thiab yom tsoom phooj ywg cov hmov tshua thiab ntxim hlub sawv daws. Vim rau qhov hais tias nej ib txhia yeej kom kuv yeej meem khaws kuv tej kev txawj ntse cia es pub rau yus tus kheej xwb siv kom muaj muaj nuj nqis kawg nkaus li. Ho muaj ib txhia mas tias yeej meem tham thiab yeej meem hais, peb nyiam caum mloog koj kawg nkaus li. Yes, thank you so much, ua nej sawv daws tsaug ntau yog. Tiam sis txawm li cas los xij peem ziag no mus ntxiv qhov lus talk show hnub no yav tom ntej mas kuv yuav coj koj nkag los mus nrog kuv tham txog nyiaj txiag lub zog los yog lub zog ntawm nyiaj txiag no yog. Es peb muab dig ib theem zuj zus seb kuv yuav coj koj thiab kuv peb los mus tham puas tau puas tsawg theem es mus kom txog rau thaum xaus rau kuv zaj talk show hnub no. So welcome back to my talk show. Ua tsaug rau nej los mus koom nrog kuv es yaum coj caw nej ib zaug ntxiv. Peb tsoom ua niam ua txiv tsoom Hmoob sawv daws, nyuam qhuav tsis ntev los no koj thiab kuv peb twb pom tawm nyob social media saum no mas muaj ib tug niam tais laus, nws muab nws tej nyiaj txiag coj mus faus rau hauv qab tej nyuag av los, los yog qab lawj qab tsib taug qab txag dab tsi los xij peem mas peb Hmoob mas nyiam nyiam faus nyiaj kawg nkaus li. Mas tej nyiaj txiag ntawd yog yus khwv tau lawm ces yus yeej xav hais tias lub zog nyiaj mas loj thiab yog hais tias yus muaj nyiaj mas yus lub zog loj heev. Yes, qhov no yog qhov true kawg nkaus li. Es muab faus tej zoo li ntawd es yuav txog lub paj tsiab peb caug no lawm tiag tiag ces rho tej nyuag nyiaj ntawd coj los mus siv seb yog rho tej nyuag nyiaj ntawd los mus yuav khaub ncaws khaub ncaws, los mus yuav khoom tseem ceeb rau yus lub neej rau lub December los yog hais tias peb Hmoob lub tsiab peb caug ntawm xyoo xaus no seb no na yog. Ces yog li ntawd koj thau tau los ces, o, ces nyiaj raug ntsaum kab rwg muab noj thiab lwj tag li lawm. Qhov no nws yog real thiab qhov no yog qhov true, nws tsis yog lag tham xwb peb Hmoob sawv daws. Es ua li koj thiab kuv peb sawv daws ne, peb muab nyiaj cia rau qhov twg? Peb muab nyiaj mus ua peb lub zog los yog hais tias nyiaj txiag lub zog loj kawg nkaus los yog peb muab coj mus ua dab tsi lawm? Es muaj qee tus nyob rau peb lub neej mas kuv nyuam qhuav pom li ntseeg los yog peb Hmoob hais tias muaj qee tus peb thiaj paub xwb na, los yog peb thiaj pom xwb, tiam sis muaj coob coob tus nyob sab nraud peb twb tsis pom mas xyov lawv tej nyiaj mas raug ntsaum kab rwg noj los yog hais tias raug destroy ntau npaum li cas nyob rau xyoo no tiag. Muaj ib txhia yuav mus Nplog teb ces thau tej nyiaj los ces o, nyiaj mas twb lwj tag puas tag li ces twb tsis tau mus rau tim ub los kuj muaj thiab. Yes, tej yam zoo li no tshwm sim kiag ntawm peb lub qhov muag li lawm tiag peb Hmoob sawv daws. Es thiaj li coj los mus ua talk show rau koj thiab kuv peb ua kev paub kev kawm kom ntxiv tom ntej no peb tsis txhob xyaum ua li ntawd. Los yog peb pheej tseem niaj hnub ua los xij peem tiam sis yuav tsum nrhiav ib qho ruaj ib qho nyuag khov kawg nkaus es muab tej nyiaj txiag ntawd cia mas kom tsis txhob raug destroy li ntawd. Txhob raug ntsaum noj, txhob raug xeb noj, txhob raug qee yam yuav ua rau nws puas tsuaj, es nyiaj txiag yus thiaj li muab tau coj los mus siv. Vim nyiaj txiag lub zog loj thiab lub zog nyiaj txiag ntawd mas nws muaj nqis kawg nkaus rau koj thiab kuv peb sawv daws. Tej yam zoo li no yeej vim yog peb ntshaw nyiaj nkaus xwb los mas peb tsoom Hmoob sawv daws. Txoj kev koj ntshaw nyiaj ua cas koj ho li tsis siv nyiaj yom? Ua li cas koj ho tsis muab mus yuav tej khoom muaj nuj nqis, koj tsis siv rau koj lub neej kom koj txawj nplua nuj zuj zus ntxiv yav tom ntej, txawm hais tias tsis muaj dab tsi los koj yeej meem yuav los mus rau koj kom koj muaj thiab. Es koj mus seev rau tej qab zej hauv zos, tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv hais tias koj txom txom nyem kawg nkaus li mas tsis muaj ib kis nyiaj li. Es koj los muab thau coj los mus siv ces ntsaum kab rwg noj tag los yog hais tias puas tag zoo li tej yam zoo li no es koj ho xav li cas? Tsoom phooj ywg npoj yaig kwv luag sawv daws, qhov ntawd kuj yog ib qho tawm social media hais txog ntsaum noj tej nyiaj txiag tag es, o, tu siab kawg nkaus mas yus khwv iab khwv daw es khwv tau qhov nyuag me me zoo li ntawd xwb los tseem ua puas tsuaj tag li es tsis tau coj los siv thiab. Tej yam zoo li no puas tsim nyog peb muab tej nyuag nyiaj ntawd coj mus cia ua li ntawd mas? Tham txog nyiaj lawm kuv yuav los mus qhia ib qho nyuag me me rau koj me ntsis kom koj thiab kuv peb ib nyuag tig los mus pom hais tias tej nyiaj txiag uas nyob txhua txhua lub zos los yog lub teb chaws uas koj muaj thiab kuv muaj nyob ntawm no na, mas nws muaj nuj nqis kawg nkaus li. Es kuv yuav tham qhov uas lub teb chaws Amelikas no xwb. Teb chaws Amelikas no nws sau ib qho nyuag tseem tseem ceeb rau ntawm daim nyiaj hais tias God we trust, los yog tus Tswv Ntuj uas peb ntseeg no. Thiab tsis tas li ntawd muaj tsoom fwv Amelikas los yog huab tais Amelikas tus duab nyob rau ntawm daim nyiaj no mas, o, yog peb muab xav mas, o, yeej yog ib qho uas nws tseem ceeb kawg nkaus li. Qhov tseem ceeb ntawd yog dab tsi? Vajtswv daim nyiaj thiab tsis tag li ntawd los lub ntuj txoj kev ntseeg daim nyiaj. Yog yuav muab pe ua lus Hmoob mas pe rov quav rov qees li, ntshe peb yuav tsis nkag siab. Es kuv hais txog Vajtswv mas ntshe muaj ib txhia nej yuav chim kawg hais tias lub neej tiam no tej nyiaj ntawd nim yog Vajtswv tej xwb los cas koj yuav mus tuav Vajtswv lub npe li ua li no. Tiam sis nws twb muaj sau nyob rau ntawm daim nyiaj hais tias God we trust, thiab tsis tas li ntawd muaj huab tais vaj ntxwv Amelikas tus duab nyob rau ntawd. Ces yog muab tham raws reality es dab neeg nyob rau hauv kev cai lij choj mas lawv twb hais tias yog muaj Amelikas tus duab nyob rau hauv los yog huab tais Amelikas tus duab nyob rau hauv ces yog huab tais Amelikas li nyiaj. Es koj yuav raug them se rov qab thiab koj yuav raug them rov qab rau Amelikas, vim yog muaj lawv tus duab na. How about yog hais tias muaj koj tus duab nyob rau hauv ne? Ces daim nyiaj ntawd yog koj daim, koj tsis raug them se, koj tsis raug yuav them rov qab mus rau tsoom fwv, koj tsis raug yuav coj mus ua dab tsi hlo li, vim yus li nyiaj lawm. Tiam sis nyiaj txiag yog huab tais kav teb chaws ntawd daim duab nyob rau hauv daim nyiaj hauv, ces yuav rov qab mus rau huab tais Amelikas. Qhov no yog kuv tham me me qhia txog qhov ntawd rau koj thiab kuv peb sawv daws xwb, peb ib tsoom ua niam ua txiv sawv daws. Es yog li koj khwv tau tej nyiaj txiag koj tsis coj los mus siv, koj tsis coj los mus them se, los mus siv kom muaj nuj muaj nqis tseem ceeb rau koj lub neej ho koj coj los faus ces ib hnub tom ntej no cov nyiaj ntawd nws tsis yog koj li na, nws yuav rov qab mus no na. Nws yuav rov qab mus no mas kuj tsis yog hais tias nws nim yuav txawj yaj los txawj txia es txawj taug kev rov qab mus rau huab tais Amelikas los yog mus rau Amelikas lawm, nws kuj tsis yog li ntawd thiab. Tiam sis mas something na, muaj ib yam dab tsi, yog ib tug tswv twg yog nws own qhov ntawd lawm no ces something, somehow, sometime nws yuav return rov qab mus txog rau tus tswv ntawd. Tib yam li peb siv tej yam khoom uas peb yuav ntawm tus tswv ntawd los es tsis tshua muaj ruaj khov pes tsawg los yog hais tias peb coj los mus siv ib nyuag ntu xwb mas muab ua yam ntxwv hais tias zoo li lub tsheb no los mas yog puas tag ces lawv rov qab xa lub nyuag tsheb ntawd rov qab mus rau tus tswv coj mus nchuav dua tshiab ua dua tshiab li lawm, es yeej tsis nrog yus nyob li no na yog. Ces tej nyiaj txiag ntawd ces paj vaub los yog same thing xwb na peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Es nws txawj los ces nws yeej yuav txawj mus hais li ntawd. Tiam sis los txog es koj muab siv tag rau koj lub neej lawm no ces nws tsis muaj rov qab lawm ne, puas yog? Ces kuj tsis txawj puas, tsis txawj ploj, tsis txawj yuav taug kev rov qab mus. Tiam sis yog yus tsis siv ces mus tiag lauj. Koj thiab kuv peb sawv daws pom tej zoo zoo no. Kuv muaj ib nyuag kwv niam qhuav qhia rau kuv kiag hais tias, o, pom nyob tawm social media mas tus niam tais Hmoob ntawd cov nyiaj mas raug ntsaum noj tag, tab sis kuv ho nco txog kuv nyuag tij laug thiab tus nyuag niam tij tus phooj ywg ntawd mas muaj 30 phav nyiaj, es muab faus thiab na tij laug na. Es thaum nkawd yuav tshawb coj los mus siv es yuav yuav tsheb los yog ces yuav siv tseem ceeb rau tus poj niam no ces tus tij laug ntawd thau los mus ces ua yuav nyiaj lwj tag tsis tau ib yam dab tsi rau tus poj niam li. Tej yam zoo li no muab los mus hais txog kev zais, es peb muab yam dab tsi zais cia lawm mas qhov ntawd twb yog yus khuj hij no mas yog yus tub sab tub nyiag. Qhov ntawd tub sab tub nyiag mas kuv tsis tau txhais tias koj mus nyiag los es koj niam ntshai koj thiaj muab cia li ntawd no na. Nws tsis yog li ntawd. Es koj niam txhawj txhawj heev koj thiaj muab coj los mus zais kom neeg txhob paub no, kuv tsis tau mi los yog tsis tau ntxhais li ntawd. Tiam sis yog peb muab ib yam dab tsi coj mus zais tsis pub leej twg pom no ces qhov ntawd yog yus zais lawm no na. Lo lus zais mas nws zoo li ntawd. Es tsis pub leej twg paub thiab tsis pub leej twg pom no los mas yus zais yam seej seej kawg nkaus li. Txuas yuaj los mus txog ntau ntau lub xyoo los lawm kuv tseem nco txog ib tug xib hwb nws tau los mus thej xab nas los yog tshaj tawm pub rau sawv daws paub hais tias, o, kuv muaj ib tug tswv cuab mas tus niam tais ntawd nws kuj noj nyiaj laus thiab xwb los yog ib tug uas xiam oob khab ntsuas li ntawd mas nws tuaj tom tshawj mas nws tias xib hwb, thov Vajtswv pab rau kuv thiab ua cas kuv yuav txom nyem tag npaum. Nej hais txog tej nyuag nyiaj uas tso rau tom tshawj mus ua Vajtswv tes dej num los yog ib feem kaum no es nej txhob tu siab rau kuv na, kuv tsis muaj hlo li, nej zam txim thiab os xib hwb. Tiam sis ua cas kaj ntug tag kis rov lub vas thiv tom ntej es rov qab tuaj tshawj zom zaws no ces nws rov qab los hais rau tus xib hwb tias xib hwb, thov koj pab thov Vajtswv rau kuv thiab. Kuv muaj kaum nyuag phav nyiaj xwb es xyov kuv muab tso rau qhov twg los yog tias kuv cov nyuag me nyuam no ntshe cia li nqa kuv lub hnab coj mus pov rau nram thoob khib nyiab es ntshe tsheb thauj lawm. Es nag hmo niam qhuav hais rau xib hwb hais tias tsis muaj nyiaj tso rau tom tshawj ua Vajtswv tes num no tab sis qhov nyiaj ntawd tseem siv rov qab tuaj tias thov Vajtswv pub rau kuv xib hwb, kuv qhov nyiaj xiam lawm. Mas nyiaj xiam no mas qhov no qhov case no ho tsis yog ntsaum kab rwg noj thiab os tsoom phooj ywg sawv daws. Ho yog ib qho nyuag uas nws muab misplace rau tej nyuag thoob khib nyiab es ntshai ntshai tsam neeg pom li kuv hais ntawd es niam muab zais rau ub rau no. Ces tej me nyuam tsis paub ces txog caij sau khib nyiab ces nqa hlo nws tej niag khib nyiab nyob tom nws tej txaj, nyob tom tej nyuag hoob nab lauj, tej nyuag kitchen los yog chaw ua zaub ua mov noj es tej nyuag khib nyiab pawg pes lug ntawd na, muab sau rau nram thoob khib nyiab. Ces ntuj kaj thiab tsis tau kaj es 4 5 moos kaj ntug xwb mas tsheb thauj khib nyiab nrov vig vig vwg vwg tuaj muab thauj kiag mus lawm. Es 7 8 moos yus mam sawv ces yus los mus xyuas no ntuj vwb tej khib nyiab ntawd twb du lwb lug tsis pom ib qho nyiaj nyob rau hauv li lawm. Mas noog tsoom tub tej ki no ha, tsoom tub tej ki hais tias, ab niam, koj tej nyiaj uas koj muab tso ntawm tej ces ntshe yog peb muab sau rau khib nyiab thauj lawm lauj. Ces khiav mus txog nram khib nyiab ces ntuj khib nyiab du lug lawm xwb. Qhov no quaj tsis tau los kua muag li hos peb tsoom phooj ywg npoj yaig kwv luag sawv daws. Es lub zog nyiaj thiab nyiaj lub zog yog dab tsi? Es kuv thiaj li coj los muab ua talk show qhia rau koj thiab kuv peb sawv daws paub kom peb kawm tau tej nyuag tswv yim no coj los mus npaj rau peb lub neej ntag. Es tej case no mas nws yog individual case thiab tsawg tsawg xwb, tiam sis mas yog case koj tsis hnov thiab kuv tsis hnov ne, los yog koj paub es kuv ho tsis paub ne, ho ntau npaum li cas? Ntau kawg nkaus li, Suav yus cov ntiv tes mas suav tsis thoob li lawm. Peb Hmoob hais tias suav tsis thoob ntiv tes li no mas yus nyuam qhuav muaj 10 tus nyuag ntiv tes xwb na es nws tshaj 10 case rov tod lawm no ces suav tsis thoob ntiv tes no mas yog li ntawd. Peb tsoom phooj ywg kwv luag cov mloog sawv daws tham ib chim kuj funny thiab, vim rau qhov lub zog nyiaj no muaj zog heev. Txuas yuav los mus ntxiv rau ntawm lub zog nyiaj los yog nyiaj lub zog no es muab cov nyiaj faus thiab khawb los es xiam tag li ntawd los yog puas tag li ntawd es tau ntau lub nyuag caij nyoog plaub tsib nyuag xyoo dhau los lawm lauj, muaj ib tug nyuag hauj sam tseem mus qhib nws tej nyuag tub rau nyiaj rau txiaj nyob rau sab teb chaws Asia ntawd mas, cov nyuag nyiaj kub los yog tias nyiaj dawb tej ntawd mas tseem nyob tab sis mas tej nyuag nyiaj ntawd ces ntsaum kab rwg mas coob tsis coob li, muab noj tag lawm tsheej yas li tiag tiag li na. Qhov no tawm nyob social media thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Es peb yuav tsum muab los mus ua kev paub kev kawm thiab muab los mus tham txog ntu no. Es mas kuv yuav txuam yuaj los mus ntau ntau tsis tau kawg peb tsoom mloog sawv daws. Es kuv yuav coj koj thiab kuv peb los mus dig txog lub zog nyiaj thiab nyiaj lub zog no kom mus txog rau thaum xaus na, es seb tshuav dab tsi rau koj thiab kuv peb sawv daws mloog thiab tso. Los mus txuas yuaj ntxiv txog kiag qhov nyuag hais tias peb muaj ob nyuag tub thiab ob nyuag ntxhais tuaj hu nkauj nyob rau teb chaws Amelikas tam sim no kiag ntawd na. Es nyiaj txiag mas loj kawg nkaus los npog yus qhov muag li ub li no es koj tuav kuv lub nyuag ris xuab ntawm no es kuv yuav thaij duab seb tus me tub hluas los yog tus me kwv los yog li cas rau li cas. Es nws pab tuav lub nyuag ris xuab ntawd ces tam sim no ces cia li ho nrov teb nrov chaw hais tias cas koj yuav mus touch los yog yuav mus tuav lawv lub underwear li ub li no. Tej ntawd los yog vim nyiaj thiab xwb, vim rau qhov yus mus concert li ntawd ces nyiaj li nyiaj ntau li ntau, yus mus hu nkauj ncig teb ncig chaw ces yus mus khwv nyiaj ces lub zog nyiaj loj heev ces tos nco xwb yus tuav ub tuav no li lawm. Kuj txaus rhiab kawg nkaus tab sis mas rau kuv ces lub nyuag ris xuab ntawd tuav xwb los yeej tsis ua li cas li los mas, yeej tsis muaj teeb meem hlo li. Tus me poj niam los yog tus me niam laus niam hluas los yog tus phauj tus phooj ywg zoo li no es nws muaj cuab kav muab lub nyuag ris xuab ntawd hle hlo coj los mus rau ib tug tub hluas los yog tus ntxhais hluas ntawd tuav kiag mas, koj thiab kuv peb twb tsis muaj peev xwm npaum li nws thiab. Nws muaj peev xwm kawg nkaus li. Mas nyiaj txiag thiab nyiaj txiag lub zog no es kuv tham txog lub nyuag ris xuab uas niam nrov tawm social media no loj loj kawg li no mas mus txuam yuaj txog nrog tej nyuag uas peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob los xij lwm haiv neeg los xij es mus ua ib tug dancer los yog mus ua ib tug nyuag stripper no los mas, tom tej nyuag uas lab la voos liab qab tej ntawd na peb tsoom poj yawg kwv luag sawv daws. Es lub ris xob ntawd mas neeg mas niam ntsaws nyiaj rau lub ris xob ntawd mas ntsaws npaum ub npaum no mas tsheej ris xob nyiaj. Yes, qhov no tej zaum tus nkauj muam no los yog tus niam tsev los yog tus phooj ywg no nws kuj hub xwv txog hais tias lub ris xob no na yog nws kuj mi tau hais tias neeg twb ntsaws ntsaws nyiaj rau lub ris xob no ces kuv thau kiag kuv lub los seb puas muaj neeg ntsaws rau xwb thiab los kuj yog thiab na peb tsoom phooj ywg sawv daws. Los yog hais tias lub ris xob no kuj yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus ua rau tib neeg xav yuam kev ntau ntau na, tiam sis mas txhob xav yuam kev ntau ntau thiab. Lub ris xob yog ib lub uas tiv kiag yus daim nqaij mas yog yuav muab hais mas kuj muaj kev sib hlub loj kawg nkaus xyaw nyob rau hauv thiab es tsis paub xyov yog kev sib hlub dab tsi li yog. Tiam sis hauv kev sib hlub kev tsis sib xu siab ntawm yus tus kheej no ces yog muaj ib lub ris xob es rhais nyiaj mas ntau npaum li uas peb mus saib lawv las voos tom tej nyuag lab tej bar tod xwb mas kuv xav hais tias txawm lub nyuag ris xob zoo li cas los ntshe sawv daws yuav cev nyiaj mus pawg pes lug los yog yus yuav lam khaws los muab tej nyiaj ntawd tshem rau yus ntag. Mas lub zog nyiaj thiab nyiaj muaj zog heev na kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Qhov no dig ib qho nyuag los txog qhov no thiab es puas funny rau nej los yog puas muaj qee yam uas koj thiab kuv peb no txaus txaus luag los yog puas muaj qee yam tias ub nyiaj tiag los yom, Es yog kuv tham li no mas ntshe nej xav tias yeah, money xwb, money talk. Yes, nws yeej yog nyiaj txiag nkaus xwb los mas, los yog tej txiaj tej nyiaj ntawd xwb los mas tsoom phooj ywg hmov tshua. Es thiaj thau hlo lub nyuag resort ntawd los ua li ntawd, los mus txuam yuaj txog ib qho nyuag txoj kev uas sib ntaus sib tua rau peb tej niam txiv tuag pawg lug niaj hnub no ces yeej yog nyiaj nkaus xwb. Muaj qee zav koj zais nyiaj ntawm koj tus txiv, muaj qee zav koj zais nyiaj ntawm koj tus poj niam ces neb sib txeeb nyiaj ces sib nkaug sib tua tuag vim rau nyiaj muaj zog thiab lub zog nyiaj loj kawg nkaus li. Yog peb leej twg muaj nyiaj lawm ces lub neej puas los kuj muaj thiab. Lwm hnub kuv mam los tham txog zaj no rau koj thiab kuv peb sawv daws mloog ua ke. Tab sis hnub no kuv yuav dig txog lub zog nyiaj thiab nyiaj lub zog no mas nws mus poob rau ib qho nyuag hais tias ntawm uas cov kwv tij sawv daws mus khawb nyuj tej nyiaj txiag es mam li tau yuav pib nyob hoom rov qab mus hauv Nplog teb nyob rau xyoo 2022 yuav mus tau 23 no na. Yog muaj tej tus tsis tau mus vim tej nyiaj txiag ntawd cia li ploj tag xiam tag li lawm los kuj muaj thiab no na. Mas nyiaj txiag mas ua li tej laus ib txwm tham puag thaum ub nws txawj khiav thiab ib tsoom phooj ywg npoj yawg kwv luag sawv daws. Es luag twb qhia tias peb mas niam muab npaum li no hub nyiaj hub kub faus rau lub qab zeb qab ca no lawm ntag no mas koj mus khawb tas phab tas pheev los tsis tau tej nyiaj ntawd li, xyov nws khiav nws rau twg lawm no mas nyiaj txawj khiav thiab. Return to the owner. Nws khiav rov qab mus rau tus tswv tsim nws lawm na. Yog yuav muab hais kuv cov lus puag ta na peb tsoom phooj ywg sawv daws. Hais txog qhov return no kuv muab ib nyuag los mus ab thib npais txog ib tug neeg txawj ntse muab cov lus coj los mus tham rau sawv daws raws reality mas nws hais li no. Nej puas tau pom tej nyuag ntaub ntawv tuaj tom nej lub tsev es tuaj txog es yuam kev rau nej es tsis yog nej lub npe? Es nej tias, o, cas daim ntawv no tuaj twb tsis yog kuv no, es nej muab ua li cas na daim ntawv ntawd na yog? Mas daim ntawv ntawd mas tsis yog nej lub npe mas nws muaj tswv hais li ntawd na. Yog, mas nws muaj tswv, mas daim ntawv ntawd tiag tiag nws tuaj yuam kev lawm xwb, nws yuav tsum mus kom rov qab txog nws tus tswv no ces yog koj tsis paub hais tias tus tswv nyob qhov twg no ces koj sau ib qho nyuag rau koj daim ntawv ntawd hais tias return to the sender, xa rov qab mus rau tus neeg uas xa tuaj ntawd no na yog. Es yog li ntawd peb tsoom npoj yaig kwv luag sawv daws los mus tham txog qhov reality los yog kev tshawb fawb ntawm tib neeg lub neej mas, es nyiaj txiag no ces leej twg yog tus tsim cov nyiaj no ces nws yuav rov qab zuj zus mus rau tus neeg ntawd. Es cov nyiaj no ya zoo li huab cua tuaj mus txog koj ib ntus no ces koj yuav tsum rau rau siab siv tej nyiaj ntawd. Qhov siv ntawd yog dab tsi? Qhov siv ntawd ces koj muab give rov qab mus xwb. Nws tsis yog receive money lawm ho give money lawm. Es thaum peb txais tau cov nyiaj ntawd los no ces nws muaj nqis kawg nkaus li, nws lub zog nyiaj loj loj kawg nkaus li kam tsij siv ntag. Qhov no yog qhov tseem ceeb es tsis txhob muab cia es thaum hais tias yuav rho nyiaj mus teb chaws Nplog no mam li lauj los no has cas pawv tag, ho tej laus txheej thaud coj mus faus tag nyiaj khiav tag nrhiav tsis tau li. Los yog hais tias lub zog ntawm nyiaj txiag mas loj kawg los yog lub zog nyiaj mas muaj zog kawg no mas, kuv yuav muab tej nyiaj no tso rau lub qab zeb qab ca no mas kuv tseem tua neeg txi tib si mas koj nyob ntawm no na puas tsawg xyoo los xij peem na, leej twg tuaj khawb tej nyiaj no ces khawb tsis tau thiab koj yuav ua phem rau lawv li ub li no. Kom lawv xa ib tug neeg tuaj mus theej koj lub txhoj mas koj thiaj li tau mus nce ntuj los yog hais tias koj thiaj mus thawj thiab thawj thwm li ub li no. Koj xav hais tias tej no puas yog nyiaj lub zog thiab puas yog zog nyiaj mas? Of course, nws yog nyiaj lub zog na tsoom npoj yaig kwv luag sawv daws. Es kuv thiaj coj los mus ua talk show li no rau koj thiab kuv peb sawv daws mloog ua ke. Mas tej laus thaum ib txwm faus nyiaj ces cia li faus tag ces nrhiav tsis tau, lawv tus tswv kiag nws yog tus faus, nws twb muab tsis tau rov qab coj los mus siv li lawm thiab. Qhov ntawd yog qhov ib. Qhov ob tuaj mus yus muab tej nyiaj ntawd coj mus pov tseg rau ub rau no ces yus tawg teb tawg chaw ces yus cia li tsis tau siv lawm. Es yus thaum thib yus twb tsis txom nyem muab tej nyiaj ntawd coj los mus siv muas noj muas haus los, los yog yuav tshiab tshiab rau yus tej tub tej ki tej niam tej txiv tej phooj tej ywg, hlub laj mej pej xeem sawv daws ntag tiag tiam sis mas yus tsis muab los hlub sawv daws siv kom muaj nuj nqis ho yeem coj mus faus zoo dua. Es yus lub neej twb tsim nyog muaj txiag nplua nuj tab sis mas yus tseem tham hais tias yus mas txom nyem kawg nkaus li es tsis muaj nyiaj li na hais rau nej. Sometimes peb zais thiab los mas peb yeej zais tias peb tsis muaj nyiaj thiab, qhov ntawd thiaj li tsis tau hais lo lus tias khav theeb no los mas. Tiam sis yog hais txog khav theeb thiab zais nyiaj txiag no mas kuv tsis tshua agree pes tsawg vim rau qhov tias yus muaj nyiaj lawm no ces yus tsis yog yuav khav theeb. Tiam sis yog koj ua ib pluag qab qab rau tej phooj tej ywg tej txheeb tej ze sawv daws tuaj nrog koj noj no ces koj yeej siv yam khoom kim kim tej ntawd lauj, los yog muaj muaj nuj nqis tej ntawd, haus tej dej cawv los haus ib hwj no txog 200 300 dollar lauj. Tej ntawd los yog hais tias koj tej nyuag zaub mov ntawd mas so quality no mas lawv tuaj pom xwb mas lawv twb paub tias koj yog ib tug neeg nplua nuj los yog muaj nyiaj kawg, tsis tas koj yuav khav li. Qhov ntawd ces khav tej zaub mov, khav tej nyuag dej cawv, khav tej nyuag zoo li ntawd xwb ces luag twb paub hais tias koj muaj nyiaj lawm. Tiam sis tiag tiag koj muaj nyiaj koj thiaj ua tau tej yam zoo li ntawd thiab na, phooj ywg npoj yaig kwv luag sawv daws. Yog yus tsis muaj ces yus yeej ua tsis tau hlo li yog. Es yog li ntawd qhov ntawd yog qhov yus show hais tias yus tsis txom nyem thiab yus muab yus tej nyiaj txiag uas yus khwv tau ntawd coj los mus siv ntag, es kom muaj nuj nqis ib hnub tom ntej no tsis txhob cia ntsaum kab rwg noj thiab nws cia li yuav taug kev rov qab es cia li ploj thiab pawv mus lawm li ntawd na yog. Mas tham txog tej no mas tsoom phooj ywg npoj yaig kwv luag, lub zog nyiaj thiab nyiaj zog mas koj yuav mus khawb tej hub nyiaj mas koj yuav tsum tua neeg theej txhoj mas thiaj li tau thiab. Qhov no kuj yog ib qho lub zog nyiaj thiab lub nyiaj muaj zog kawg nkaus li. Los mus txuas yuaj txog rau ib qho nyuag qhov hais tias tam sim no peb tej nyuag tub tej nyuag ntxhais nyob rau teb chaws Los Tsuas, es niam ntshaw ntshaw cov laus uas twb muaj 50 60 xyoo mus teb chaws Amelikas no lawm, cov ntxhais mam li yuav tej nyuag txiv neej laus li no, los yog tej nyuag poj niam laus li 30, 40, 50, 60 xyoo lawm mam mus yuav tej tub mos mos tim ub los yog nyiaj lub zog thiab nyiaj zog nyiaj nkaus nkaus xwb peb tsoom phooj ywg npoj yaig kwv luag sawv daws. Yog hais tias tus thaub Amelikas no, Hmoob Amelikas no tsis muaj nyiaj mas 9 twb 9, 10 twb 10, 100 twb 100 los yog 99 mas tus ntxhais twb yeej tsis kam yuav nws hlo li os. Los yog hais tias tus tub twb yeej tsis kam yuav tus niam laus li os. Yog tus niam laus no mas qhia hais tias yus yog ib tug poj niam yus twb laus lawm na es tseem mus yuav tus tub hluas no na yog. Mas nyiaj rau lawv xwb na, lub zog nyiaj thiab nyiaj lub zog na phooj ywg npoj yaig kwv luag sawv daws. Tawm nyob social media saum no thiab muaj ib tug coj mus lwm qaib nyob rau hauv teb chaws Nplog es koj thiab kuv peb sawv daws twb pom thiab twb paub hais tias lawv coj tus poj niam no mus lwm qaib ua nyab lawm los yog. Mas hais tus nyab ntawd mas lawv tso rau saud mas tias 60 xyoo lauj. Tus txiv leej tub no mas nws qhuav yog 14, 15 xyoo xwb los no, tab sis raws li peb qhov muag pom thiab yus muab xwb xam mas tus poj niam no kuj tsis tau laus thiab, nws kuj yog ib tug niam tsev khov kho, kuj yog ib tug neeg uas tseem hluas ntxhias kab hais tias ntshe yuav yog li ntawm 40 xyoo yog hais tias siab kawg nkaus. Ho tus nyuag tub ntawd mas yam laus kawg nkaus mas ntshe yuav muaj 20 xyoo rov qab nqis los hauv no. Es tej yam zoo li ntawd es nyiaj txiag muaj zog thiab lub zog nyiaj ntawd nws zoo li ntawd. Kuv txawm laus me ntsis lawm los ub nyiaj kuv muaj lawm yom. Thiab hu ua kev raws reality rau peb tib neeg lub neej no mas, txawm peb yog txiv neej peb muaj nyiaj me ntsis no mas peb yeej tau hluas nkauj tham ntag. Ho tej nyuag niam tais laus zog li ntawd lawm los muaj nyiaj ces lub zog nyiaj xwb ces yeej tau tej me tub hluas ntawd tham ntag, tus twg los yeej xav yuav koj kawg. Qhov ntawd yog nyiaj xwb. Tham cuam tshuam txog qhov nyuag nyiaj ntawd no es, ua li kuv tham kuv ib sab sij huam neej neeg dhau los mus ntawd rau koj thiab kuv peb sawv daws no mas, nyuam qhuav hnov ib tug nyuag ntxhais hu zaj nkauj hais tias peb mas nyiam nyiaj dollar kawg nkaus, peb tsis yog nyiam cov thaub laus li nej, peb kom nyiaj dollar tuam choj rau peb hla dhau xwb ces peb yuav muab nej cov nyuag thaub laus tso pov tseg nram kwj ha li ub li no tsis hlub tsis tshua li ntawd na yom. Es lub zog nyiaj xwb na peb tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no Hmoob Amelikas nqis coob coob rau hauv Nplog teb ces nyiaj muaj nqis kawg nkaus, lub zog nyiaj loj kawg nkaus li, thiab nyiaj muaj zog heev. Koj sim coj ib pab nyuag ntxhais hluas los koj coj ib pab nyuag tub hluas nrog koj ib tug nyuag laus tsawv uas yus laus tsawv lawm los yog ib tug niam tais Hmoob laus tsawv ntawd mus me, Neeg mas caum poog pog mas tsis paub hais li cuag li nws muaj tshuaj ntxhw mas sawv daws caum ib pab ib pab rau ub rau no, vim nws muaj nyiaj ne, nws yuav tau rau sawv daws noj ne yog. Tiam sis cov no tseem ib nyuag zoo tshaj cov niag muab nyiaj faus es ntsaum kab rwg muab noj tag es tsis tau nyiaj siv ntawd. Txawm li cas los lub zog nyiaj loj kawg nkaus li ib tsoom poj yawg kwv luag sawv daws. Los mus tham ib qho nyuag me me cuam tshuam txog hais tias ntawm uas qhov nyuag thaj saum lub zog nyiaj thiab nyiaj lub zog no ces pom nyob rau social media li kuv hais ntawd es mus yuav cov me tub hluas hluas tim ub lauj. Peb cov kwv tij neej tsa ib nyuag laus zog mus yuav cov uas me ntxhais hluas hluas tim ub lauj no li ntawd. Es yog li ntawd, nyiaj muaj zog tag npaum li no thiab lub zog nyiaj zoo tag npaum li no es peb xav xav ntsia ntsia mas kuj tu siab kawg nkaus thiab kuj ntshaus siab kawg nkaus tias o, yus laus lawm es cas ho yuav mus yuav ib tug me tub hluas tag npaum li ntawd. Los yog hais tias yus twb laus lawm ho mus yuav ib tug me ntxhais nkauj xwb nkauj ntxawm mos ab tag npaum li ntawd es yuav ua cas lauj? Yog sawv daws nyob ib cag ntsia mas sawv daws nyiam niam kuj hais nyiam ib zaj ho tej tus kuj ntshaw thiab tej tus kuj ho nyiam thiab tej tus kuj ho txhawj thiab, es nyias hais nyias zaj mas nyias niam hais li ntawd. Tiam sis tiag tiag mas tus tim ub kuj yog ib tug txiv nraug kaus ho tus tim no kuj nws lub npe kuj hu ua Maiv Nyiaj no thiab xwb yog. Maiv Nyiaj ho txiv nraug kaus thiab tsis tas li ntawd los yawg Nyiaj thiab Maiv Kaus. Qhov no tsam ib ntsis nej to taub yuam kev los yog li cas tiam sis mas tsoom phooj ywg sawv daws talk show na, es muab coj los mus show na, muab coj los mus nthuav qhia sawv daws hais tias txiv nraug kaus ho zoo li cas ho, Maiv Nyiaj ho zoo li cas ho, yawg Nyiaj ho yog zoo li cas ho, Maiv Kaus ho yog leej twg rau li. Txawm li cas los xij peem peb ua neeg nyob no peb puav leej raug tag nrho tej nyuag teeb meem zoo li no. Tiam sis kuv tham txog nyiaj lub zog thiab lub zog nyiaj xwb es kuv thiaj muab cuam tshuam txog peb cov Hmoob mus tim no mus xwb na. Tiam sis nej yeej meem rau rau siab npaj mus yuav nej tus hlub tus tshua tiag tiag, yus txoj nyuag kev uas yus ua neej nyob rau tim no twb tws tag lawm ces kav tsij tuam choj mus yuav lawm tim ub. Tsis tag li ntawd los tsis hais poj niam thiab txiv neej, yeej meem nrhiav ib tug tuaj nrog yus nyob es pab tu yus thiab mog. Tsis txhob hais tias ub sawv daws niam hais yuav xu siab es tsis yuav lawm, kav tsij yuav, kav tsij coj tuaj hlub tuaj tu, kav tsij coj tuaj nrog yus nyob ua yus lub neej, tsis yog leej twg hlub. Koj tseem yuav tus hluas los tsuav nws kam yuav koj thiab koj kam yuav nws ces ok li ntawd. Lawv muaj ib lo lus tias age tsis matter no na. Age is no matter. Es txawm hais tias yus laus zog thiab nws laus zog los it's ok. Nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no kuj tsis yog tus Amelikas kheej kiag, tiam sis mas nws yog tib neeg. Es peb twb pom ib txhia cov niag tub hluas Amelikas no cia li yuav tej tus pog laus Amelikas, nws twb muaj xya yim caum xyoo lawm los nws coj nyiaj coj kub mas puv nkaus nws lub cev li mas nws muaj tsheej xyov puas tsawg lab dollar nyob tom bank li. Es tus nyuag hluas ntawd thiaj li tias, o, kuv hlub koj kawg, kuv txiav txim siab yuav koj. Es nkawd twb sib hlub tau no yom. Yog yuav muab peb Hmoob compare rau lawv ces lawv twb muaj thiab es txhob xu xu siab, txhob xav xav ntau yam, kav tsij muaj los yeej tau. Tiam sis rhiab rhiab tib neeg lub qhov muag es luag thiaj ho hais yus xwb, tab sis mas peb Hmoob muaj ib lo lus tias yus rua muag pliav ua na. Koj rua muag ua lawm ces txhob txaj muag li os. Txhob xav dab tsi li, yus kav tsij yuav tus hluas hluas tuaj hlub, yuav tus mos mos ab tuaj yus mam li tu kom loj los yeej tsis ua li cas. Qhov no hais cuam tshuam txog poj niam txiv neej huv tib si na, nej txhob xav li cas. Talk show txog nyiaj lub zog thiab zog nyiaj. Tus tub hluas Amelikas tim no yuav tus pog ntawd laus laus ntawd xya yim caum xyoo ntawd es nws yuav ua dab tsi no? Nyiaj xwb na. One of these days she is gone away and that money is mine. Tsis ntev tom ntej no nyiaj txiag yog kuv li, vim tus pog ntawd nws yuav txawj yaj hauv lub ntiaj teb ntawm no mus, nws yuav tsis nrog peb nyob. She is going back to the owner. Vaajtswv xa nws los ua neej nyob rau ntiaj teb no, Vaajtswv yuav muab nws rov qab mus ces cov nyiaj ntawd yog kuv li. Vim rau qhov kuv los hluas yeej yog Vajtswv xa kuv los ib yam, tiam sis mas kuv tsis tau mus, nws mus ua ntej lawm na. Cov tib neeg Amelikas lawv xav ib yam li Hmoob xav thiab. Hmoob mas yeej xav li ntawd. Tiam sis Hmoob ho tsis tau xav deb npaum kuv xav na. Nej cov hluas nej yuav tus pog laus tim teb chaws Amelikas no na, yuav tsum xav li qhov kuv xav es txhob cia nws quaj ntsuag los kua muag tuaj txog, koj tsis txhob muab nws nrauj. Koj cia li xav li kuv xav xwb es tuaj txog es yeej meem hlub nws until nws mus ua ntej lawm es koj own everything ntawm nws lub life. Es txhua yam hauv nws lub neej yog koj li, hnub ntawd koj thiaj li yog muaj kev hlub ncaj ncees pub rau tus neeg ntawd. Ho nws tos koj tuaj txog tim Amelikas teb no ib chim xwb ces tuaj txog nyob dhuav tsis quav nyob txaus tsis pom, koj yuav mus koj, kuv yuav mus kuv, ces lub ntawd tsis yog koj lub hom phiaj. Qhov ntawd yog tuam choj tuaj xwb, koj tsis tau txhua yam ntawm nws lub neej. Kuv twb pom ib txhia nyob rau rooj teb no lawv tham txog nyiaj txiag mas hais tias, u, kuv twb yog koj poj niam, koj twb yog kuv tus txiv lawm ces kuv muaj feem 90 percent no, tab sis mas txog npam kawg na, koj hluas koj twb tau nothing from nws. Muaj tej tus kuj tuaj poob zoo teb chaws no txom nyem kawg nkaus li vim tsis muaj poj niam yuav nws tauj mus, ho ib txhia tsis muaj txiv yuav tauj mus vim rau qhov tias nws txom nyem ne. Nws tuaj txog teb chaws no nws cia li, tus txiv tuag lawm nws twb tsis muaj ib nyuag kis nyiaj li ne, ces nws txom nyem ne. Leej twg ho tseem xav hlub nws coj nws los hlub qhov ntawd ok. Tiam sis xuas coob tam sim no yog lub zog nyiaj thiab nyiaj lub zog xwb. Es peb ib tsoom poj yag kwv luag, kuv coj los mus tham ob peb los xaus li no kuv zaj talk show xwb. Vam ntsoov thiab cia siab hais tias nyaj peb tsoom ua niam ua txiv sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, los yog ua tsaug nej koom kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no. Lub sij hawm mas ntev kawg nkaus li lawm, tos nco xwb xyov kuv nyuam qhuav tham, kuv ntsia kuv lub moo mas nyuam qhuav yog ob peb nyuag nas this xwb tab sis 30 tawm nas this yuav mus 40 nas this no ces kuj ntev dhau heev lawm. Es yog li ntawd lub zog nyiaj thiab nyiaj lub zog, los yog muab relate hais tias tus yawg nyiaj mus tim teb chaws Amelikas no mus yuav Maiv Kaus tim ub thiab tus Maiv Nyiaj nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no mus yuav txiv nraug Kaus tim ub. Es nco ntsoov xyuas tej no tsam ib ntsis yus yuam kev poob rau Kaus thiab poob rau Nyiaj, ok. Es txhob cia ib leeg kaus ib leeg, ib leeg muab nyiaj rau ib leeg, ho yuav tsum yog txoj kev sib hlub xwb nawb mog me phooj ywg npoj yaig kwv luag sawv daws. Es kaj ntug tag kis rau yav tom ntej peb ho li sib ntsib dua rau lwm zaj talk show ntawm peb Hmoob tiam no lub neej channel. Es nyob zoo nej sawv daws.